Ómis na buska aprovason. Na buska pas na mei di géra i lus na mei di treva. Ómis fartus di palavra mas ku fómi di amor ta buska entri tenpestadi, siguransa i un bon portu. Mas entri fómi i palavra, fé sen óbra é un fé mortu. Na tentativa di tudu konxe nu tenta disvenda mistérius di kriason. Mas, sen krensa nen amor, nos é merus amadoris na tenta ama nos kriason. I si mi N ka Deus? Si mi N ka Deus, o menus mi e rifleksu di deliriu ki na mi ganha vida. Pamodi sen duvida nen akridita N ta vive na vida di kes ki Deus da vida. Pur isu N kre ser farol, lus i gia. N kre ser lus na palavra, na konportamentu, na inxina. N kre ispandi palavra di kel ki fla ma el é fonti, pamó na mi, na mi ten un dedu di Deus, i si Deus sta so na mi, pamodi inda el sta lonji.